Oke guys, kita membuat pondok. Nah, ini dia. Ah, bukan pondok, kandang ayam. Ku mancoba. Kasa, eh. Oke guys, kita lagi membuat. Tigo meja. itu? Bara meter itu? Terpal. Terpal 6 nyo panjang. Itu ampek tu kan, tambah lah duo. Enggak lah 6 kurang. 5 meter 70 lah. Iko lebarnyo ampek, sampek. Itu kayu tu. Yang lama. Hah? Limo, ya? Limo. Ah, enam. Kan ampek kan, enam kan? Ampek kan, ah? Atau jangan digeser situ ko. Oh, tapi ko ujuang ko. Atau digeser siko, Stek? Iya. Ko pas masuk lah nampak tu. Kurang. Cubo lah bisa ndak? Urang pancang diunciang, lalu pancang bapepek. Aneh kan? Namun pancang unciang ado atau bapepek? Pancang tu unciang atau bapepek? Pancang tu tergantung awak. Nyo unciang bisa. Nyo apo, kayak semen ajo. Oke. Yang penting kan judul ndak mengerit, ya. Oke, taruh. Oh, dirantai ya? Dirantai. Nah. Wih, nyamak ya. Agaknyo dak apo. Si Imam. Lamah kalau kayu baru. Mako lamah tak pacah. Itu lama, eh, kalau tukang baru. Tukang gilo, ya. Ini dah sampai dah. Ya, kalau. Kau makan, Bek? Hah? Kau makan, Bek? Untuk akal. Untuk akal, yo. Iya, Kak. Jam dulu yo. Oh, ayo. Kalau ndak paku dah, kira paku dah. Beko. Beko, nyo ndak tahu ukurannyo mano. Beko dipotong, tadi dipotong. Nah, ini pas tu. Ah, situ tak tanun pakai apo? Ah, situ paku ko. Ini ko bisa di-setel. Ah, turun lah. Itu pas tu. Ah. Bisa, bisa. Ah, tu. Tu, pasang paku bawah lo. Kamu, nanti kan pasang. Gadang tu. Ya, balik. Bisa? Dah. Bisa. Naik ka ateh, Leh. Pas ujuang. Ah, tu. Baca dah. Oke, guys. Rumah pun siap. Siap. Banyak manjek paja tu, guys. Kau potong tu, ko. Gimana, nak?